जो व्यक्ति मन से नहीं हारता, उस व्यक्ति को कोई नहीं हरा सकता. Yamani sajak. Jephuru nini bwkha bising tei saka je ang le harwi thangkha. Ang jibono kunu din ang bachai manglak. Nini bwkha jephuru kok sangkhe nwng tei kunu din bachai manglak. Kintu jephuru nini bwkha kok saka na, bo sama bai le ang loss wng manglak. Ediba ani bwkha maniya na. Abo wngwi se maya. Eda, hingkha hingkhe naidi, ang bagwi no chwng tam chini uansukmung je tongmani negative, positive, essential, unessential je uansukmung tongmani abo. Char prokar ni thoughts create chwng khlai. Negative, positive, essential, unessential. Hingkha khe borok depression o jephuru kwlai kha hingkhe, jephuru bo tension o kwlai kha hingkhe, aphuru hingkhe tamo uansukmung tuna nangmani a jaga positive. Positive. Kintu chwng uansugo tamo a jaga